Seguimos por acá mostrando aquí el lago misterioso. Por acá estábamos nosotros comentando de que este lago no es muy común como los otros lagos, porque en que sea hay otros lagos que están cubiertos así de maleza, pero siempre hay partecitas que tiene donde uno puede, como por ejemplo pescar o bañarse, pero así como este está más misterioso porque no tiene casi parte donde uno pueda pescar o quererse bañar, solo aquí esta partecita. Pero ahorita acá los vamos a la misión de sacar ya los platanitos porque ya están de punto ya todos, ¿no? Sí. Estaba. Sí, miran casi tu luz negra. Este le falta ya. No va. Este sí le falta. Sí, porque estos dos tiré de último como son los que habían quedado. Caliente. Está caliente. Estas son las comidas Típica. de uno cuando anda en los cerros, en los montes, Sí, ¿no? sí. Es lo único que debe encontrar tal vez. Ajá. Solo hubo una cosa que hizo falta de un chocolate o cafecito. Pero hasta ahora. Pero cabal, pero aquí está helado. Tiene equilibrio. No, que más criado. ¿Es el que va a comer usted? Sí. Vida. ¿Qué más va? Buen sustento. Mientras llega uno a la casa. Va, Mauricio. Sí. Ya en la casa queda tortillita con sal, pero ya es otra cosa. Y irme. Ay, mira tenemos el ya. colorcito que hago. ¿Y a usted le gusta el plátano? Y sí, ¿Bastante o poquito? bastante. ¿Y a usted? Algo regular. Pero estos son mejores así. Asado. malditos, ¿no? ¿Asado? Asado. ¿Le gustan más asados? Sí. A mí, No lleva la, mucho aceite. a mí la manera que Sí. me gusta más es así, guisado. Asado. Sí, Con verdura. No, viste que hasta la sopa le echan los plátanos. sí. Maduro. No, y pues sí, agarra a mí un me gusta, sabor. así como estamos hablando de Andy, que también de que hace las rodajitas y las echa en agua y las pone a hervir, va, queda bueno Sí, también. Gloria. Ajá. Sí. Caliente, compadre. Ahí está, Tipo don mono, ¿va vos? Está- Es comida de mono. No, esta no es comida de mono. Comida de mono. No, va. No, el guineyo sí es comida de mono. ¿Eh? Banano. El banano. Dale la mordida. Para Mauricio ya. Está caliente. Mauricio no pierde tiempo. Pampana. Mejor se arruina. Hola. Hola. Hola, que ya no le gusta. No, aquella vez le ofrecimos nosotros y no quiso. Ujú. Ofrézcale ya, ver. Hola. Aquí un pedacito de. Hola. ¿Cuál es? No, de aquí. No, No fue- le gusta. Sí, Como va bien helado también. No es para él, dice. me lo anda acompañando cola, amigo. Cómo lo agarran los monitos, ¿no? Ajá. Reclinados, cómo son de malilla, va. A dos manos se ponen como con la colita guindada. Sí. Yo una vez estuve observando que es un canal de YouTube también, va, que ese youtuber se dedica solo a eso. Consigue bananos bien maduros y los va a aventar así, donde hay bastante monos. Y hay monos que agarran 2 o 3 y se pegan la carrera. Todos recogiendo sus 2 o 3 bananas Vale, y salen matarlo. carreros. Ajá.
El youtuber solo a eso se dedica, bueno. solo a darle banano a los monos. O sea, que los monos somos nosotros, oye, pues, No, porque no son bananos, pero somos parecidos. son vienen siendo como hermanos, va. Va, Son parientes. el banano con el guineo. Son parientes. El tillo es el plátano, Y el majoncho. es el nieto, ¿no? Y el Manzano. y el manzano. Los bisnietos. Y el guineo rosa. ¿Ese cuál es, don David? Rojo, Rosa. rosa. Ese no lo conozco. Fíjate. No lo conoce, hasta lo compró, que a ver no se acuerda de que el guineíto Desde- morado. Ujú. Hasta lo comió ya. Pero esta jugada que hicimos, miren, ya está tirando la patada. También cabalito llegó. ¿Ah? El fuego cabalito. Sí, también lo- bien medido estaba. Sí. Cabal. Saluditos a Panamá, pues. Panamá. Saluditos a Panamá. Toda la gente linda que hay en Panamá, pues, le mando saluditos Así es. a las hembras y a los varones. Va. Es cierto, yo no fui a Panamá, pero solo me quedé con el pesar, ¿verdad? De que quería ir a conocer a la linda gente que hay en Panamá. Sí. Ujú. Muy Pero amable. al rato ahí. Nosotros apreciamos mucho a esa gente Sí. y ellas también los han tenido mucho aprecio porque en los saludos siempre comentan que los mandan gracias y todo. Nosotros pues por eso estamos. Siempre ahí están pendientes de los videos también. Ujú. Eso. Como no me hubiera gustado ir a comer arroz a Panamá, ¿va? Mono. Mira, don Berna, Sí, comida de mono, dicen, ¿va? No, mundo le llaman a una comida, ¿eh? Ey, Ujú. a comer bichuelo. Sí. Hubiera estado Machuca hubiera ido a Panamá también, Pero ahí ¿va? Bien que sí. no había nacido. Sí. Estaba pequeño todavía. Al rato. Acabamos de hacer el pedido. No, yo voy a ir, pero allá, A Puerto Rico. no. Dijo allá- el maestro que no, yo voy a ir a que lo estaba Argentina. esperando con los brazos abiertos. Argentina quiero ir yo, Ah, porque vaya. ahí en Argentina tengo bastantes personas de que piden saludos, es porque de veramente me tienen bastante precio los argentinos y argentinas. Va. Entonces, entonces yo la misión mía y mi sueño grande es ir a Argentina. Y en, este que, año desaparecido. en que sea en sueño, pero voy a ir. ¿Mm? Que se venga para la laguna a medianoche. Sí, ¿va? ahí se lo ganan los días, se lo lleva en la nave. Lo ganan los diablos de Don Perno. Sí, No, es allá mal. lo van a bajar. Don Allá lo Berna. va a tirar, va en Argentina, va. Ah, no, sí, amigo, nosotros sí la pasamos también. Miren. Por aquí Don Berna me dijo que me van a ganar los diablos. No, pues es que se asustan. No Ahí importa. ahí asustan. Ya está mejor comí ya. Ya la comió. Aquí está otro. No, hombre, venga para acá. Ahí asustan al venir anoche aquí ya no regresa uno. Asustan. Sí, Puede sí. regresar loco Hoy ya no regresa. o ya no regresa. Más de lo que es. O lo pueden dejar ciego. También. Puede ver La cosas habilidad- ellos no quieren realmente. que revelen la identidad No, de ellos. un extraterrestre nunca va a querer que usted ande delatándolo. Ajá. Y también son celosos que manden salud a Argentina. ¿Va vos? Ajá. No les gusta a los extraterrestres. Cabal. Más que te machuca solo Argentina, dicen. Ya al venir otra vez aquí ya no va a regresar porque lo van a llevar los extraterrestres. ¿Cree? Son naves espaciales. Sí. Más si andan mandando salud de Argentina, ya no regresa. Lo van a confundir. Miren, amigo, por aquí estamos deleitando ya el platanito. Se me cayó, pero sí me lo como. Y Irving, ¿qué dice? Aquí estamos dándole ya vuelta al Ahí a- primero. A su gente. Ahí está, falta uno. Manda el saludo para la gente. No, la gente linda ahí que nos apoya bastante, nos da like, vista y se suscriben ahí, saluditos a todos. Y a su esposa no le mandaron un saludo. Allá está en la casita viéndonos también. Mándale un saludo. Saludos pues. a mi esposa. Te amo, Dios. Patricia. No, ahí está pendiente también todos los días. Bueno, ahí está. Ahí estamos, amigos, ya mandamos saluditos. Pues aquí la estamos pasando bien, excelente aquí. Don Berna, Mauricio, yo, Irving, comiendo plátano. Platanito. En la laguna misteriosa. Se durmió.
Kikolo. Pero el olor le llegó y se durmió. No le gustó. Dice que los viene a cuidar y a dormir, si viene los otros los cuidamos a él. No es Déjalo, que no le gustó. déjalo que duerma. Este está bonito ya. Sí. Bien chulo estaba. Ella se lo puede comer ya. Sí, hombre. Algo negro, pues. Quemadito. Pero encima está. Sí, pero Sí. por lo de encima, pero por dentro está original. Sí, está original. Digo yo que alguien que quiera seguirlos investigando bien a fondo, se lo pueden llevar. ¿Se lo lleva? Como ellos tienen habilidades para conocer si alguien los persigue. Sí. Ajá. No, es lo que estamos hablando, pues que ellos son más avanzados que nosotros. Sí. En toda cosa. Ajá. Pero, así como con usted, no creo que haya mucha diferencia. ¿Va? ¿Por qué? Tienen un parentesco. No los ha visto. No, y se lo llevan, fíjate que hablando de las cabales. Sí. Allá en Honduras vinieron una vez y se llevaron un hombre, fíjate. 2 años lo tuvieron allá y ya lo traían entrenado para doctor. Y dijeron que a los 10 años lo iban a venir a traer de vuelta para enseñarle más. enseñarles más. Sí. Pero no Pues- tenía que revelar también que lo habían llevado. No, Ujú. pues sí, pues no es un secreto, va. Ujú. Sí. Bueno, pues amigos, damos este video por acá, seguimos enseguida.